Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв блокады Ленинграда. Из моттиг хилалехь Ленинграда бахархоша 900 ди даьккхар моцали, шелали етташ йола бомбаржий ловш. Ленинграда блокада эггара дукха цӀий Ӏа мехка ха я. 2,5 миллион сов бахархой, цар юкъе 400 эзар бер къахьегаш, деша, салташта новкъостал деш хилар. Советски эскарашта са хадаш къахьегаш дар гӀоз дӀабаккха гӀерташ. Ленинград хьайоаккхаш тӀом беш хиннаб гӀалгӀай. Царна юкъе кхалнах, Тутаева Асият Индрисовна яхаш, вай хьалха хинна лор я из, царски генерала Бунухо-Базоркина йиъ йоӀ я. Из тӀом болабеннача хана цхьоалагӀча ден добровольцем кулга язъяь на фронт дӀаяхай из. Из майор медицинской службы хиннай, военврач второго ранга. Масех шу даьккхар Асета тӀема госпитале Ӏамал деш. Го тилла яккха ах шу даьннача хана дӀакхалхар моастагӀчун кара. 1944-ча шера октябрь бетта цун топаш техар немцаша есараллига. Ленинград хьайоаккхаш тӀом беш хиннав ГӀалгӀайчен хьалхара лётчик, цӀихезача Ӏилманхочун Оахаргнаькъан ЧхьагӀа ва Рашидбек. ТӀема шерашка гайта майралли, деналли бахьан долаш цунна елар Советски Союза турпалхочун цӀи. Защитник города санна лоархӀ Ахриев Рашидбек Чахович, из московски авиагруппе хиннав, бакъда ший полёташ блокадни Ленинграде совершать деш хиннай цо, цигача провизи, даа хӀама, медикаменташ чукхувсаш. 20-ча январе 1942-ча шера из сбить ваьв, из вежача моттиге вай эскар 1944-ча шера мара хьатӀакхаьчадац, из цу хана мара дӀавелла вац. Блокада белгало хинна латт 125 грамм йола маькха чӀегилги Савичева Таняс даь йоазонаши. Дневника тӀа доаржадаь дийцад цо ший беррига дезал дӀа мишта кхелхаб. Утром 13 мая не стало Таниной мамы. Со смертью матери Таня заполнила ещё три страницы с буквами С, У и О. Савичевы умерли. Умерли все. Осталась одна Таня. Шёл 247-й день блокады. Уж Ӏаьржа денош, гӀалгӀай бахой деналли дувцаш да ГӀудантнаькъан Руслана каьхаташ а. Кадрови офицер, турпалхо. Из тӀем тӀа дакъа лоацаш хиннав 1937-ча шера денз. Цо яздора шоай вахарах лаьца, дехар дора гаргарча нахага сагот ца дар а, сурташ дайтар а. Уж каьхаташ къаьстта боккха лерхӀам болаш да музея болхлошта. Вайна бӀаргагу, 1941-ча шера 24 июня язъяь каьхат да ер. Цхьан письмо чу язъяьд цо ший хинна каьхаташ танке даьгад аьнна, ший хинна сурташ юха хьатӀадайта аьнна. Даьхен гӀончий каьхаташ ӀажагӀдаллалца геттара боча долаш массайча шера леладаьд гаргарча наха. Ший новкъостий санна машар этта цӀабарга сатувсаш хиннав из. ХӀаьта цо де лийра харе санна уйлаш а, хьанз тӀехьа йолаш а укх ӀажагӀденнача каьхата. Каринаькъан Фатима, Гаьгенаькъан Хьава, «Керда хоамаш».